Refugee camp or mazé añárar kissú Rohingya bái boin de asé, Abu Ammar Jununir zamin Allah de asé, protest ókkol goré de dehá zar. Goró mor báiyain, gorá foribó. Hók boni yián añára tuáñrar. Kiyólla? Zibáye niki Rohingyar ethnic cleansing dekíyaré, Rohingyar toklif dekíyaré, Rohingyar duk dorod dekíyaré de asé, jihador moidanor mazé Allar nobir torika mozin jihad goríbolla laimmé de dekkí de añára, íba óilde Abu Ammar Jununi. Eén maar fua. No mootor dor asé, no jongor dor asé. Seraf koumor fikir edde zikir loiyóre jihador moidanot laimmé de íba óilde Abu Ammar Jununi. Ódode koumor fikir loiyóre de asé, koumor hátire de asé, Bangladecor zobinor mazé elaj goittó mazé de asé, kessú háin ókkole de asé, plan gorí saikul loiyóre de asé, íbare arrest goráiye. Don't worry, sinta no goijjó. Íba zodi hóraf manúic óito, íba etodin duniyar mazé tái no faitto. Íbare Allaye jibit raikké de, íba gom sóiyi manúic de tolla. Íbattú no mootor dor asé, no jongor dor asé. Seraf koumor báfa de fikir loiyóre íba moidanot laimmil de. Fottí bosór bosór live or mazé hotá hoitó faitó de, híba óilde sóiyi manúic. Koumor fuaindóre cíkkita dibolla, koumor fuaindóre zanai dibolla, koumor fuaindóre seton goríbolla, live or mazé aiyóre híba aitó de. Íbar bútore sóiyi no óito, íba live or mazé no aitó. Ar duniyait mazé honókkán, honóggua High Court, Justice Court, ICJ, White House, International Criminal Court, honóggua lawyer híbare de asé no attack, no íbare, no íbare de warrant bair gorí faijje, no íbare de asé gollot banai faijje. Kiyólla íba óilde sóiyi manúic. Íba right manúic íba. Mor báiyain, añára tuáñrar bekkúnor hók bone. Íba óilde Rohingyar nosol. Faní zendilla hosór óibo, oinno ete hazot aiyé. Gollot no buzíba honikké. Báiye báiye dua salam raikkó. Hámdordir sáte maddor raikkó. Añára tuáñrar nosol uggúa. Ende dec bidecor mazé zai foóñiccé goi buli, America, Canada, New Zealand, Australia, Malaysia, ikká ikká zai foóñiccé buli ere asé, báiye báiye fiddi bolla kucíc no goijjó. Zator gusto zate hái bolla kucíc no goijjó, zator zate no sa zaiyó. Faní zendilla hosór óibo, oinno ete hazot aiyé kéyal goijjó. Goró mor báiyain, Bangladecor refugee camp or mazé tuáñra protest goródde yián beci gom lager, beci cúndor lager yián. Goró, tuáñrar hók boni yián. Íba accíl de, fottí macor mazé ekkán ekkán statement bair óito. Bormattú ekkán dor accíl, íba accíl de, baáre accíl de yala. Ehóno dor asé. Ar Bangladecor government ore de asé añára beci mani der bútore kiyólla. Añára dengor bangor buli hoiyóre de asé, añára dako dukor buli hoiyóre de asé, añára mani de íba, Bangladecor government ore. Ar íbare ere ziyán goijjé, Musolman de gorí rakí faijjé de. Íbar zagar mazé zodi oinno koum, oinno zati óito, íbare etodin rakí no dito. Íbare release gorí íbare de asé eri di félai, zamin di félaito. Ar Bangladecor government e de asé íbare arrest goronor hono wajá sára arrest goijjé de íbare. Íbare de asé oumma ki buli hoilé, íba de asé ar decor nagorik hísabe íba decor mazé goillé passport sára, passport nai yián hoiyóre de asé íbare arrest gorí faitto de. Kiyólla añárattú walidan nái, girós nái, añáráre sóloiya nái, añáráre tuwoiya nái. Zattú zeén zeén mone hoó eén gorér añáráre loiyóre. Ki Malaysia, ki America, ki Australia, ki Canada. Kiyólla girós nái de, maa baf no tákile fuain de honó kodor no táke. Te hísabe añáráre gorót diri. Te añára de asé uggúa Allaye Rohingyar tokolif, Rohingyar ocánti, Rohingyar duk dorod dekíyore uggúa eén uggúa mosiha banai Allaye lamai diyé de, zibá niki Abu Ammar Jununi. Fottí uggúa Rohingyattu hók boni bela protest goron. Ibáre kéyalot rakón. Ibár himmot loiyóre de asé koumor báfa sinta goron. Fottí gura Rohingyattu hók bone. Ze genocide gor Rohingya ókkolore minority banai, tará majority boni zibá genocide goijjé, endilla genocide duniyait mazé hono koume hono koumore goijjé de endilla nái. Endilla tokolif diyére de asé, endilla azab diyére de asé, endilla azab loi, endilla gorí ethnic cleansing goijjé de yián duniyait mazé zeto dilla scholar asé, zeto kisimor ki social mediar, ki 45 Rights or anchor, ki de asé social media, ki de asé doñr doñr de asé, endilla BBC News or anchor óite, endilla CNN News or anchor óite, endilla 24 News or anchor óite, ki de asé Fox or anchor óite, fottí uggwá social mediar scholar ókkol de asé proof loi faiyé yián. Háñsi no faribó iín. Fottí uggwá scholar or de asé profile or mazé iín de asé save goijjé giyé goi. Ar Rohingya mor bái boin, añára tuáñra hon duniyait mazé séraf bát háito aiccí de no. Duniyait mazé añára tuáñra manzakka aiccí de no. Añára tuáñrare Allattú aníbar ekkán moksód accíl. E moksód yiánore tuwai dóribolla kucíc goró. E moksód loi tákibolla kucíc goró. Ende mela maijjé de no añára tuáñrare. Añára tuáñra ehón insán. Ze zulum gín añárar maa boinaindóre goijjé, ze zulum gín añárar bái boinaindóre goijjé, ze zulum gín de asé añárar sóo sompottire goijjé, ze zulum gín de asé, ze beizzot gín de asé añárar córiyotore goijjé, iín sokór uore beggúlon. Honikka basi no faribá. Kiyamotor maron mazé bekkúntu diya foribó. Manzakka duniyait mazé aiccó fán, manzakka duniyait mazé aiccó fán, manzakka zaibolla kucíc no goijjó. Protest goró. Ze zentú farantún, sanafra ze zentú farantún protest goró. Israile gar guñrai gorí faranor moksód ki ói fare né? Ettifak de tolla, ektarfiya koum de tolla. Ítara hoi fare. Tarár uore aljam aibó de yián. Etolla tará ettifak ói táikke de. Ettifakor duara tará gar guñrai gorí fare de. Israil hono gunda no, kula hale 40 lak. Añára Rohingya hodún? 40 lak. Tóile añára séraf uitará gura dec sóli farer, fura duniyaire de asé dor lagai farer, fura duniyaire. Añára 40 lak ói baade de asé, añára ekkán ettifakot dókal ói no farir. Dile ziyán hoór yián goró, duwá uggwá munafek tákile yó de asé tók goi, soilot mazé dán táke yián hoiyére, hút bohút aste aste goli zaibo goi iín. Tuáñra zodi, añára tuáñra zodi ek ói giyé, ettifak ói aiccí de gile, añára tuáñrar yad asé, ham dóri de cúndor nai de. Añára tuáñrar de asé dua salam sóiyi nai de. Ek bái óile ek bái de asé matbul cúndor nai de. Etolla de asé kessú munafek de asé añárar bútore aiyére de asé olzol gorí farer de. Eén no buzíyo. Eén hoiyére homan no oinno, endilla ken goróddiya zator bútore ki duwá tinnó de asé háin ókkole, eén hoiyére nizoré nize komzur no goijjó. Gorók, íte aró gorók. Kiyólla? Íte munafek, tuñí de hoi faro, añí hoi fari. Íte munafeki gorédde yián. Allaye ítare mouka diyé de yián kiyal goijjó. Tuáñr dile ziyán hoó tuñí yían loi gorot tákiba. Íte ziyán goré íba rastat gorot tákok. Tar mouka loiyére de asé te hon hút bohút te nize baze golotot fori zaibói yián gane. Hút bohút tar golotor mazé te fori te háñsi zaibói. Duwá wokto mutallefe duwá rizuk tuwaibolla hámaha golot goríyore tuwa no fore. Wokto mozin duwá hána háibolla sur dahait munafiki ín gorá no fore. Mehénnot goille Allar uore tuwakkul óiyore Allaye hút bohút yián mehénnotor fol Allaye dassé di féle. Kiyólla? Rizuk tuáñra mor át, mor át de tuáñrar át no. Rizuk Allar átot. Tuñí Allar uore tuwakkul ói zodi tuñí bar mikká rizuk olla tuwaite neilló de gile, tuáñr rizuk tuáñr átor mazé aibó de yián 100%. Allaye kucíc goittó hoiyé, mehénnot goittó hoiyé. Mehénnot gorá foribó. Kucíc goródde óito gile hár kessúr mazé tuñí sofol ói faribá, kamiyab ói faribá. Hámaha sur gorá no foré, dahaiti gorá no foré, munafeki gorá no foré. Gorók dite gorók, Allaye hítare mouka di raikké de yían. Allaye hítare mouka di raikké de. Kiyólla Feruonore diyé Allaye. Allaye bekkúnore mouka de. Íte munafeki gorér buli, hítare ehón Allaye no lende rakíbo, no uwacce rakíbo. Ítar wok loiyóre íte húd bout fori zaibo goi de. Mogor hítar bútore waswasa loiyóre íte fori zaibo goi. Yián kiyal goríba, Allaye ítare waswasa di raikké de yián.